Kuli dziko labwino mwamba, lakuwala koposa dzuwa. Yesu wati konzela malo, kakhalitsa ife komweko. Bwino li tipita kakamane kudziko lija. Bwino li ndipita kakumane kudziko lija. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 24 January 2025, muvi wa chiponyeponye, subtopic mbiri. Kunalinji nsabatayi? Believer, Mulungu wavumbulutsa, Mulungu walankhula. Nsabatayi sitili chimodzimodzi. Believer, takhwasula and tikuyenda ndi ndidi, koma ngati sunadye ndiye kuti uli mvuto, chifukwa chakudyacho Mulungu anachipereka. Moti mwana Mulungu, musabata imeneyi, musabata imeneyi Mulungu ndagoma naye, wanena zambiri msabata iyi. Believer, muvi unaponyedwa and kubayidwako ndiye kuti kwa tsiku ndi tsiku, pena akubaye m'chestimu, kenako kudzamva kuti uwo wakubaya pa mtima, kenako uwo wakubaya pa khosi, penako uwo wakubaya kumsana. Believer, paoneka ndithu vilonda vyambirimbiri, ena miyendo, ena manja awo, kungobayidwa each and every day. Kunalinji nsabatayi? Lolemba lija tinakambirana dzokoma dzochokera kuchowola, dzonuna inde, dzotsekemera inde, dzabwino inde, koma dzochokera muchitanda, dzochokera muchimtembo, dzochokera muchowola. Tinamona ife Samsoni akubweretsa uchi kudzapasa daddy wake, akubweretsa uchi kudzapasa mayi ake, koma kumene adautenga uchiwo, kumene adatenga dzotsekemerazi, kumene adatenga dzapamwambazi, kosayenera, nyansi. Ndiye muvi unabaya. Ana ambiri tadyesa makolo zosayenera kudyesa. Ana ambiri, ana ambiri taveka makolo dzimasuti dzochokera mu mtembo, dzochokera malo osayenera. Ndiye tinapereka chitsanzo ife, makolo aja anadya chifukwa ninji? Makolo aja Samson mwanayi sadanene. Neri manena kuti atati mwana wanu abweresa shuga, wabweresa bread, peanut, Blue Band, china chilichonse, English breakfast, atabweresa kandi T-bone 20 kg kudzayilowesa mfriji mwanu, beef, ndi akunena kuti, "Daddy, chibwenzi changa usiku ndathana nacho kangapo, ndiye chandipasa nyamayi kuti ukapasa bambo ako, ndiye nyama imeneyi mudye, ndikuchokera ku chibwenzi, ndagonedwa kwa mpiri usiku." Kodi mungadye? Mungatengebe zinthuzi? Ngati kholo imene ingadye, ndiye kuti njombwambwana, wachepekedwa nzeru. Mundimvaka? Oshugayo njabwino, koma ngati achita kukusa kuti ndachita gonedwa nayo shugayo, pa iwe sudya, sungadye. Dzokoma dzochokera ku mtembo, dzokoma dzochokera muchowola. Anthu avala masheti, azimayi akubweresa, "Darling, darling, darling, sheti." Ndakugulirani. Adati anene kuti ndachita kugonedwa nayo, mapama akeyo and shirt imene iwotchedwa, koma sakunena, sakufotokoza. Nzokoma inde, koma zochokera mu nyansi. Zokoma inde, koma malo amene achokerawo malo osalongosoka. Dziko langa anthu adya zosayenera kudya. Ndalama zikuperekedwa mtchalichi, bwanji tigule simenti, tipange floor, koma ndalama kumene zachokera, apha munthuyu, chigawenga ichi. Atati afotokoze kuti ndapha wina wake, ndiye ndamkolowola ziwalo, ndalama zache ndi izi, timangire tchalichi, ndi bishopu uti amene angalandire ndalama imene? Palibe amene angayilandire. Bwanji sikulandiridwabe? Moti ndalama za magazi tamangira matchalichi, ndalama za magazi tagulira mipando ya ntchalichi, ndalama za magazi mpaka nataodera mabaibulo. Why? Zokoma zochokera kuchovunda. Sanadziwe bishopoyo, sanadziwe abusawo, sanadziwe. Dzakhumi dzina, dzakhumi dzina, ndikudziwa muvi ubayabe. Dzakhumi dzina zikuchokera malo owola, ndipo matipangisa kuti tidalitse ntchito yanu, koma ntchito yoyipa. Ambuye zikomo, mwana wanu apereka tithe yake. Pemphera kuti zolusa muzidzudzule. Ndekuti zolusa ndi mkazi wake wa mamunayo. Mulungu, zolusa muzidzudzule. Tiupemphera kuti mudalise ntchito yake. Mbuye wanga, mwana wanu apite chitsogolo, akhalebe mutu, akhalebe mutu. Ndiye kuti adzigonedwabe. Tiupemphera kuti Mulungu chonde, chibwenzi chache chidzingonabe, ndipo Mulungu chonde, asalekane, adzizemba bwinobwino, samagwi. Nanga sisiti kudziwa kumene zikuchokera zinthuzi? Timadalisa ntchitoyo, koma ntchito njogonedwa. Zotsatira zake, believer, tamvera, kukuperekedwa zinthu zochokera ku nyansi. And tadalitsa ife, tadalitsa, talengeza mdaliso, tikudula matemberero, tikudula pa ntchito imeneyi, tikudula pa temberero, kumanena kuti kuli dzolusa ku ntchito yake, kuli dzolusa. Mbuye muthane nadzo dzolusa ku ntchito yake. And dzolusa zinazo nkutheka kukhala abale ache amamuna kapena mkazi mzake amene akulimbana naye kwambiri. Ife nkumanena kuti Jehova, tikupemphera kuti Jehova, onse olimbana ndi amene mwagonjetse. Kunalinji nsabatayi? Muvi unabaya side imene, muvi unabaya side imene. Ndi angati amene mwadyesa zosayenera kudyesa akazanu? Madresi operekedwa ni mkazi mzachi, mandipasira sisiwo kuti mukamachoka zizo mumabweresa dresi ndi dzitenji dza Tanzania. Ndenayenso mayi posadziwa, ii, mmandikonda ine, makhala masiku angati andakhalako? 7 days. Ii, koma chitenjechi, koma chitenjechi achipereka mkazi nzako, sukudziwa chifukwa sanena. Uyu ndi Samson, ali ndi uchi koma sanena kumene atenga. Atenga kumtemboyo, njira zake zodzola. Kudziko kuno tadyesana, tavala zinthu kudziko kuno, talandira zinthu kudziko kuno, makolo anyambitira zinthu zosayenera. Izo zina dzadzadza friji, zilitho zochokera kumtembo. Ambuye atithandize. Kunalinji sabatayi? Lachiwiri, lachiwiri ife tinaona, oh haleluya, kusemphanitsa, Kusemphanitsa kumaonongetsa zinthu. Kusemphanitsa, apongozi cha Samsoni akasemphanitsa, kutenga mkazi wa Samsoni kumpatsa wina, kumukwatitsa kwa wina, ndikutenga ng'ono wace nkudzampatsa Samsoni. Samsoni adaononga zinthu, adaononga tirigu. Osati tirigu yekha, ati mafumu aja adabwera ndikudzamanga pongo zace, ndikudzawotcha, kutentha ndi moto mkazi wa Samsoni. Samsoni akuti, "Eh, eh, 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 mandipalamula." Kudali kuumbudza, kudali kuphiphitidwa, kudali kulikitidwa. Baibulo ikunena kuti atatha kwathibula, anagopita Samsoni kakhala kumphanga. Kenako Afilisti adabwera kwa Aisraeli: "M'bale wanu atibabada, m'bale wanu atizunza mpaka nachita izi. Simukudziwa kuti ife tikutenga gawo pa inu?" Abale ake a Samsoni aja adabwera nkudzamuwuza kuti, "Chonde tuluka, tikumange, tikakupereke. Wachitiranji zimenezi? Kodi sukudziwa kuti akutilamulira pano ndi Afilisiti?" Samsoni akuti, "Chabwino, mungondimanga." Ndimpereka, ondimenya akhale Afilisiti. Ati, "Yes, tipange chimenechi." Adamtenga kupita naye kampereka. Atapita kuja kuti ampe kuzunza, akuti adababada, adalikita kwambiri ndi chibwano cha bulu, adapha over 1000. Kudali kupha. Kusemphanitsa kumaonongesa zinthu. Ndiye Mulungu pamene panalankhula, "Dziko langa ambiri asemphanitsa, akazi amene ali nawo si awo. Dziko langa ambiri asemphanitsa, zotsatira zake zinthu zambiri zapya." Tikamasemphanitsa mawaya timaononga, timauyatsa moto malo osayenera. Ambiri asemphanitsa, ali ndi mkazi sali wawoyi. Kusemphanitsa, kukhala ndi akazi awiri ndiko kusemphanitsa, kukhala ndi amuna awiri ndiko kusemphanitsa, banja kutha opanda dongosolo ndiko kusemphanitsa. Zikamasemphana chonchi, dzimautumiki dzimatha. Adali woimba, utumiki wace udatha uyo. Haleluya! Dzimaononga, dzimaononga. Tisamasemphanitse. Osalola, osalola mkazi wako ng'ono wake kumagonana naye, ayi, mchiwanda. Kusemphanitsa kumaonongetsa. And lachitatu tinaona ife, lachitatu, oh haleluya, zoononga utumiki, ya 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 ya, tinaona zinthu 4 zimene zimaononga utumiki. Zinthu 4: chigololo, kusowa chinsinsi, kukonda ndalama ndi kudzikuza. Kunalinji nsabatayi? Mautumiki ambiri atha, atha. Maso mwamwa mwamwa ndi siketi, kugonana ni mamembala, kugonana laliki ndi akazi a dikoni, kugonana maya mvano ndi mkulu wa mpingo, kugonana, kugonana kwaya okhaokha. Idzidzi zimaononga utumiki, zimaononga. Wina dali woimba bwino kwambiri, pano pano ndinena pano, utumiki udatha mchuno. Chigololo chimaononga. Ena adali mabishopu apamwamba kwambiri, adachosedwa chinzimu cha chigololo. Ena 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 adali odalirika kwambiri, masekretary, adachosedwa, utumiki udatha, chigololo. Anda masiku ano chachita lowa fashion, anthu akuona ngati kugonana si tchimo. Ndimati ndinene pano, ndi uchimo yoyipa kwambiri, tchimo lonyansa. Wachigololo amachimwa magawo angapo. Namba 1, umamchimwira Mulungu pa chigololo. Namba 2, umadzichimwira wekha. Namba 3, kuchimwira wokondedwa wako, mamuna wako kapena mkazi wako. And namba 4, umachimwiranso anthu amene umasonkhana nawo, chifukwa mbirizo zimaononga chipembedzo chanu. Banja ti amapemphera ndi awa, amapemphera ndi awa. Ndi chifukwa chacho ukangopanga chigololo amakuthamangisa. And ukangomveka ni mbiri ya chigololo, chimene chimachitika, anthu amakupasa discipline. Kandi udindo wakulu bwanji, amakuchosa, kaukufuna kasikufuna. Mbiri ya chigololo imaononga mpingo. Mbiri ya chigololo umachitisa manyazi, ngakhale ana ako amachita manyazi. Amaizona chakuvutani ninji kugonedwe ndi wina bambo alipo? Chima abale onse ndi ana omwe ama chimutuchi chimakula onga ngati asenza basi. Tchimo la chigololo mwina yasiyana machimo enawa, koma na chigololo chimambwambwanitsa, chimambwambwanitsa. Anzako kukuzungulira amadza kuyang'ana magawo awiri. Ah, ah, mkulu adali wachinyengo eti? Mbadwa kuti kuti aa, ndi nzathu yakudya konsekonse, akazi ako agonaso. Haleluya! Kodi mukudziwa chifukwa cha Chikhristu ndi pamene anthu tisakukwatira mitalayi? Sikuti ngopanda mphamvu iye, ndiye nzawo adzimva kuti agonoyo, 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 agonoyo. Ndiye kuti Mulungu ali pamwamba utamchimwira kale, akazi ako utachimwira kale ndi ana ako, iwe mwini utadzichimwira kale, komanso timu imene umatumikira nayo imakukhumudwira kwambiri chifukwa umakhala wachinyengo. Gawo lina chimene chimachitika mwa anzako, amaganiza kuti uyu tikamulekerera atigoneranso akazi athu, uyuyu atigonera ana athu. Ndi chifukwa chache chilango chache, discipline yake, amakumanga basi. Kaya ukukana, koma ngati mbiri zamveka, amakuyimisa basi, akuisiye padera. Kaya ndi udindo wanje, amakuchosa basi. Kaya umalalikira, kaya umarani, kaya umaimba, kaya udali sekretary, ukangomveka kuti wagonedwa kapena wagonana ndi wina, amakuyimisa chifukwa chakuti believer undimva kaya dzimabwereka, dzimayipisa idzi mpingo. Haleluya! Zimaononga utumiki kuvulavula, zimaononga utumiki kusakhutitsidwa, zimaononga utumiki kumangogonedwa, zimaononga utumiki maso piriwiri pa akazanzako, zimaononga utumiki. Ndimati ndisekhwerere, samala ndi chigololo, samala, uzisamala, zimaononga utumiki. Chenjezo langa nali lero, Delila ukampusisa lero amabweranso, ukankana lero amabweranso, amabweranso. Pa nkhani ya Samsoni mundivomereza, adabwera kangapo, kubwera, kubwera, andipusisa. Timawo timakhala tofewa, ta soft, tofewa, akukugwiragwira mutu, akukugwiragwira chibwano, mwina kachitsotso kali m'manja, tichisungu tina timene tioneka ngati tatani, tapsya kunkhopeku, pa pa, "Darling, darling," gwiragwira nkhosi mu, "Darling, I love you, I love you." Chigololo, dzimautumiki dzambiri dzatha pamendo pa azimayi. Samson adachita kugoneka pamendo ndikumeta ali pa maondo a Delila, adatha. Kuteko pali dzinthu dzambiri lero sidzidagwidwe ndi dzimabishopobe, dzikulalikirabe, koma dzitachita chigololo pamaso pa Jehova nzometedwa, zilibe vumbulutso and message. Nthawi zonse mmutu mwawo mulibe moliwu and olo maloto awo adasintha. Mulungu samalankhula olo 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 adachita chigololo. And tchimo iyi, tchimo iyi, I believe mwandimvetsa, tchimo iyi njopweteka. Inu amene muli ndi mzimu wachigololo, lekani, dzisiyeni. Haleluya! Dzisiyeni, chifukwa anzanu amadana nazo. Pamakhala mantha kuti uyu tikamulekerera agona naso ndi amuna athu, uyu tikamulekerera uyu aononga ana athu, uyu tikamulekerera uyu akazi athu adzagona kopsa uyu uyu. Ndipo aliyense, kandi mtumiki nzanu, kamwina ofesi imodzi, akangoti akuyang'ana amakumbukira tsiku lina ngati adakulekerera ndi mkazi wake, kuti amene sadangone mkazi anga uyu. Ndi chifukwa chache chilango chake, chibalo chake, discipline yake, amakunjata basi, amakumanga basi. Haleluya, haleluya! Umamchimwira Mulungu, umadzichimwira iwe wekha, umachimwira banja lako, umachimwiranso mpingo. Ndipo kumpingoko, number 1, amachita manyazi fana umapemphera nawo. Number 2, amakuopa kuti uyuyu amuna athu agona nawonso, kapena kuti akazi athunso agona, tinchite bwanji? Tinthamangise. Motaka akamakuthamangisa, udzikumbukira sikuti nkhani yake nja godigodi yokha. Akukuopa njala mchuno, akukuopa kwambiri kuti ononga anthu, akukuopa kuti sudzipasa ulemu, akukuopa kuti ulibe discipline ndi mchuno mwako, akukuopa kuti ndi wachilakolako, ndi amakuthamangisa. Mundivomereza, mipingo yonse, maminister onse, ikafika pachigololopa thamangisana basi. Amandikhudza ndachipembedzo icho, akangomva chigololo kwawo basi, mpase transfer, mchoseni kubalaka, mumponye ku Phalombe. Ndakapita ku Phalombe kuchaso kwangogonagona kazi, ati anchoseni ku Phalombe, mumtumize ku Nsanje. Inuyo, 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 inuyo amene simumapereka ma discipline ku ministry yanu, kumangontenga uku kansiyoko, kumtenga uku kansiyoko, Mulungu adzakulangani ngati simulapa tchimo. Kumangophimba tchimo imene, Mulungu adzakula. Chigololo nchoyipa. Khalani odzichepesa, musamadzikonde ndalama. Mudzisunga chinsinsi. Kankhani kangonong'ono mukamphera ndi amuna anu kulubwalubwa, "A, ife chaka chino tiyenda pa Benz, ife chaka chino." Oh, mukuzainu zinthu zimfiti zononga utumiki. Muzikhala ndi chinsinsi cha banja lanu, muzikhala ndi chinsinsi cha utumiki wanu, muzikhala ndi chinsinsi pochoka mphamvu zanu. Samson adaulula, "Mphamvu zanga zili mmutu." Zotsatira, utumiki udaonongeka. Haleluya! Kunalinji nsabatayi dzulo? Kugwa ndi kudzukanso, believer. Kugwa, tikamanena kuti kugwa ndikulephera, ndikuti wachita uchimo. Now ukachita uchimo udzidzuka, meaning ulape, udzileke, udzuke, dzuka. Kaya wagwa chagada, kaya wachita kudzimenyesa ndi milomo, kaya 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 wachoka mkono, dzuka, chifukwa ukamagwa pamakhala fumbi. Ndimanena dzulo kuti mtengo ukamakula umakula mwakachetechete, kukula mwakachetechete, anthu nkumangoona pa awo akwerawo, awo akwerawo, adali aseketa, ukukula mtengo, awo akwerawo, awo ndi alaliki, awo akwerawo, panopa ndi abusa, awo akwerawo, pano ndi abishopo. Chimtengo chachikulu kwambiri, koma chikamadzagwa chimadzamveka pena paliponse phwa. Haleluya! Kugwa ndi kudzukanso. Mutagwa mbiri zidamveka ku UK, adamva South Africanso, amva ku Mozambiki, amva abale anu, amva. Dzukani, mudzuke mutagonja pamaso pa Mulungu, mudzuke mukufufuza ndi kuzindikira kuti chandigwesa nchani. Mudzuke pamenepo, kudzuka pamenepo, osatinso iya, ndifuna ndipaone bwinobwino pano, ndagwa ndi chani pano, ndifuna ndiyikepo mitengo anthu tangodzukani. Nenani kuti simunkayenda bwino chifukwa chemapunthwa. Nenani kuti mudalekerera, mudalekerera popalasa njinga, kuyiwala kuti ndinu mtumiki, kenako mwagwa. Na mukadzuka pepesani pamaso pa Mulungu, pepesani, gonjanisoni kwa anzanu ogwira nawo ntchito. Koma mukamaoneka ngati simudagwe, mutagwa pamakhalabe kukangana, pamakhalabe mabala, chifukwa anzanu sakukhululukirani, chifukwa kugwa kwanu anthu aona. Sikuti ndi bodzanso ya fumbi inaoneka, olo zikuoneka thalauza yanu mbondomu yanyotsoka, yang'ambika, mwagwa pena pache pakuoneka ndithu timabala, olo nkhope yanu sikuwala ngati kale, pakuoneka ndithu kuti mudagwa. Koma mukachulukisa ndale kuti sindachite, sindachite, ndiye kusadzukako, ndi anthu amakukakamiza kuti uvomereze kuti wachita, ndipo machedwesaso mdaliso wako. Ndimati ndinene, dzuka onga Samson, dzuka. Ndikunena ndi ambiri adagwa kugweratu, kugwa kugweratu, osadzukanso ya. Kugwa kugweratu, pano ndi chidakwa chachabechabe. Kugwa kugweratu, pano ndi chihule cha mabala. Kugwa kugweratu, koma anthu ankayimba nyimbo za worship, koma chikungogonedwa. Kugwa kugweratu. Ndimati ndinene, dzuka, dzuka. Olo mbiri yako zidaipa, dzuka. Kunalinji nsabatayi, dzuka. Ndikuti dzuka. Ukamadzuka anthu amaseka, ukamadzuka anthu amanenabe, ukamadzuka believer, ukamadzuka, tamvera, ku dziko kuno anthu amanenabe zambiri. Ndikuti dzuka. Kadzi kuseka ukuyimba kani ntchalichi mmenemo, mwina nyimbo ikolasa hule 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 hule, koma iwe utadzuka, iweyo utadzuka, by and by zidzayiwalika, ubale wako udzakhala bwino ndi Jehova. Samson adadzuka, anafika pa mizati, tsitsi idamera, tsitsi idamera, ndikuigwira mizati. Anthu adamba kuseka, hey, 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 icho icho tachibola maso, icho icho tachiononga maso, tachiyang'anani icho, akuchiseweretsa. Koma atadzuka Samsoni, atadzuka Samsoni, atadzuka Samsoni, atadzuka Samsoni, ndi adayamba kupemphera, "Tate, mundikumbukire, mundikumbukire lero, mundikumbukire. Ndikukupemphani ndidzilipire ndekha maso anga. Ndikukupemphani mbiri ilembedwe lero. Ndikukupemphani chichitike chatsopano." Kuti pwa pwa, chidagwa chinyumba cha Dagoni. Anthu ma thousand, ma thousand adafana limodzi. Dzuka, dzuka, usachite manyazi ndi kusekedwa. Dzuka. Nimene dziko imanene, afuna ruze chani huleyi, afuna nenenji huleyi. Dzuka, pita ku church mogonja. Dzuka, afuna nenenji, afuna. Dzuka. Zoni manena kuti maso anga awa ndaona ine anthu adagwa pa tchimo la chigololo, adapasidwa discipline, adaseva, kumaliza nkuyambanso. Ndikulankhula pano ndi atsogoleri akuluakulu, ma minister. Believer wina kundivomereza ati, "Yesu, ku church kwathu zidachitika. Pano ndi jeno cha ati kuno aliko nkuno ndi jeno, ndi jeno, ndi jeno secretary." Ena ati iye koma ndi general treasurer. Ena ati iye ayi, kuteko ndi president wachani, wa mpingo wathu. Kuli ma president tu achipembedzo. Ena ati aa, ndi director, general manager ali kuno, adachita koma adadzuka dzuka. Chenjezo langa ku dziko: kugwa anthu amagwa, dziwani kuti akagwa amadzuka. Nthawi zinanso mmutu mwathu mumangoyenda bemene lagwera muja, iyi adagwa, adachoka msana, amene uja angakhala moyo kaya, adachoka msana, padali fumbi, mbiri yache idakwera. Andimatu iwale, adzuka, adzuka, adzuka. Komafanizirabe ndi 10 years ago, ndekuti ukuchimwa ndiwe. Iyeyi ndi Mulungu, bale wache uli bwino. Akamalalikira osati a anthu usachani ameneyi 2020, 2010 adachita chigolo, 2010 mpaka na pano ubale wake sadakonze. Bwanji mumasunga zifukwa kangati mwina ku paradiso konkwanu? Akadzuka, akadzuka, tentapange support akadzuka. Ndipo ndinene pano, anthu ogwa choncho akadzadzuka zimakhala ziphona, zimakhala zopanda chibwana. Amadziwa kuti chidandigwesa nchakuti, amadziwa ndisapangenso chakuti, amadziwa pakuti mpotelera, amadziwa pakuti pali mwala, amadziwa side ndisamale nayo, amadziwa mmene angayendere, mmene angavalire, mmene angachitire akadzuka. Ndemukamachedwa, aya adagonana ndi maimvano, ine sangandiuze kanthu. Muchedwa nazo chifukwa kumwamba kwamkhululukira. Kamfunseni Davide. Muchedwa nazo chifukwa kumwamba kwamkhululukira. Kamaoneni Samson, chifukwa tsitsi idamera, mphamvu zidabwerera. Bwanji tiyiwombe wiki ndi maminitsi asalawa pokambirana mbiri? Mukamasamuka pa dziko pano, mudzachoka ni mbiri yanji? Ndikukamba ndinu, tsiku lanu la maliro padzakhala mbiri yanji? Tiyeni tiwerengeni Oweruza 16, verse number 30 ndi 31. Nati Samson, "Ndife pano, ndife nawo Afilisiti." Nadziweramira mwamphamvu, ndipo nyumba idagwa pa akalonga ndi pa anthu onse anali momwemo. Aha, analimo. Motero akufa amene adawapha pakufa kwace adaposa amene adawapha akali moyo. Pamenepo anatsikira abale ake ndi banja lonse la atate wake, mnyamula, nakwera naye, namuyika pakati pa Zola ndi Estaoli, manda a Manowa atate wake. Ndipo adaweruza Israeli zaka 20. Atate, tilankhuleni nsoni, mangirirani wiki pa zonse zimene takambirana, mdzina la Yesu Khristu, amen. Believer, mbiri, tikamanena kuti mbiri ndi zimene zimatchuka pa inuyo. Believer, ukamakhala ndi moyo umakhala ndi mbiri, ukamwaliranso mbiriyo imapitilira yomweyo, imasintha. Ndimafuna mudziwe chinthu ichi: kuli anthu ena kudziko kuno amatchuka kwambiri akamwaliranso, makamaka oyimba wabwa, amadzagulisanso ma DVD yawo atamwalira. Mbiri, mbiri yanu njotani? Muli ndi mbiri yanji, believer? Anthu amakudziwani ndi ziti? Akamanena anthu za inu, inuyo kulibe, amanena chani pa inuyo? Muli ndi mbiri yanji pa banja lanu? Mbiri yanu njotani? Njotani mbiri yanu kutchalichi kwanu? Muli ndi mbiri yanji kuntchito kwanu? Ena akamakamba za inu kuntchito amanena kuti ndinu munthu wotani? Mbiri yanu njotani? Atakupezani Mutati mwamwalira lero, anthu ali pamaliro anu, angamanene mbiri yanji? Ndimafuna ndinene pano, zina zimene anthu aja amanena kuyimirira mbumba pamaliro, si zonse ndi zoonayi. Zina zija anthu amangonena, nanga tichite kutonza mtembo? Nde amanenabe ngati kapena kuti mudachita bwino pofuna kungophimba m'maso. Ola tchalitchi anene nkumati malo amenewa tisowa oyikapo, pena kumangofuna kulimbikitsa ena. Ena muli ndi mbiri zoyipa kwambiri matchalichimu, olo magulupu omwewa, ena muli ndi mbiri zoyipa magulupumu. Ndimafuna ndinene kwa ana Mulungu, pamene ife tatembenuka mtima, ena amaganiza kuti ndati ndikuombatu zonse according ndi Samson. Ife tikatembenuka mtima, tisamaganize kuti dziko lilisiya kupanga zakezo, ayi. Tikatembenuka mtima, anthu avalabe zazifupi, ndezisadikope chifukwa ife tidatembenuka. Tikatembenuka mtima, anthu ena adziledzerabe. Tikatembenuka mtima, chamba anthu adzikokabe. Tikatembenuka mtima, chinyengo chidzichitikabe. Chofunika pa inuyo, sungani mbiri yanu, chitani monga opemphera, sinthani mbiri yanu, endani oopa Jehova, endani monga mwana Mulungu. Mundimva kaya? Mundimva? Ena ayi, ayi, mmene adavaliramo ndekha ngati ndalephera kudzigwira. Uli ndi Yesu iwe? Uli ndi Yesu? Unganene kuti, "Ah, mmene adavaliramo ndiye ndalephera kudziletsa"? Zona zimenezo? Ayi, ayi, maluzi adandikwenya, ndiye padalibe kuchitira mwina, ndiye ndimati mwina ndipeze kaokomani, ndiye ndachitabe. Zona? Muganiza mukatembenuka mtima ndiye kuti basi njala yatha? Ukatembenuka mtima ndiye kuti usudwalanso? Ukatembenuka mtima ukeza kuti chisembwere anthu aleka? Aha. Kudziko kuno azimayi akufunsira amuna. Ukatembenuka mtima ukeza kuti ndiye sufunsiridwa? Ukatembenuka mtima ukeza kuti anthu sakumwetulira ndi diso la chikondi kukufunsira? Chofunika ndikusunga mbiri ngati believer. Usapange nawo zimene ena akupanga, usachite nawo zimene ena akuchita. Zimapha utumiki, zimaononga utumiki. Usapange nawo. Nimafuna mudziwe ichi: Samsoni kupita kwa Afilisiti idali pulani ya Mulungu, chifukwa mu nthawi ya Samsoni, buku la Oweruza, adamdzutsa yekhaye, adalibe timu. Mukawerenga mbuyomu, Joshua ngati ankapambana, adali ndi asilikali ambiri. Moses kupambana, asilikali ambiri. Koma mu nthawi ya Samsoni adali yekha yekha, yekha yekha. Munthu mmodzi adapha Afilisiti, ekha yekha. Munthu mmodzi adazunza Afilisiti. Ndiye chinsinsi cha Jehova, adamulowesa mbali imeneyi kuti akapeze mzimayi ndi cholinga chakuti aumbudze ababada Afilisiti. Mbiri, mbiri, muli ndi mbiri yanji? Anthu amanena zanji za inu? Adisachedwa kupsa mtima, mbiri tu zimenezo. Ngodzikonda, mbiri zimenezo. Sachedwa kuvula, mbiri zimenezo. Salemekeza amuna ake, ehe ehe. Mkazi ache samankonda. Ena mbiri zawo zazibwenzi, akangolandira maso mwamwamwamwa, ndalama zonse zithe kuchibwenzi. Mbiri, muvi wachiponyeponye. Samsoni, Samsoni adafa. Kumwalira kwa Samsoni, mbiri kutchuka kunena kuti anthu amene adawapha pa imfa yake adaposa anthu amene adapha ali moyo. And abale aja adabwera nkudzatenga mtembo wake Samsoni atamaliza mission ya Mulungu, Samsoni atachita chimene Mulungu adamtumira. Mbiri ya Samsoni, Samsoni akubabada, kuumbudza Filisiti, akuwapha tsiku la kumalira kwake. Samsoni akuchita, Samsoni adali wodzodza, Samsoni adali mtumiki wa Jehova. Samsoni, tikukamba za Samsoni atagwa adadzuka, ni mbiri imeneyo. Adachimwa inde, koma adadzileka. Pazikhala mbiri imeneyi. Kale mayi awa, kale awa, kale awa ankayenda msiketi manja, kale madala awa, kale awa, kale awa lisani nkayenda m'manja, koma atakumana ndi Yesu adaleka. M'banja lanu amuna anu adzinena kuti, "Mkazi wanga uyu kale uyu akakhumudwa, uyu kale mkazi wanga uyu kale uyu akangoti akwiya, kale mkazi wanga uyu kale uyu ankandizunza kale." Ndi amuna anu adzinena kuti, "Koma Yesu ndi wabwino, adasintha akazanga." Mbiri. Mkaziso Yesu ndi abwino, adasintha amunanga. Yesu ndi wabwino, adasintha brother wanga. Yesu ndi wabwino, adasintha, adasintha, adasintha wakuti. Mbiri, muli ndi mbiri zanji? Mumatchuka ndi cha mpingo gwede, kumangozunza pa mpingo anthu dzina kumayina banda nabanda nabanda, nansuzi nansuzi aononga, nansuzi atukwana, nansuzi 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 asokoneza intercession na group ayino ayiononga, anena zoyipa, anthu akubayalika. Mbiri wikino ndimati ndifunse, muli ni mbiri yanji? Ngati njoyipa, ikonzeni. Pa imfa Samson, mbiri idatchuka, ayigwira ntchito, apha anthu kuposa kale lake. Atati tili pamaliro pano, anthu akukamba dzinena bwana. Ii, tapuma, tapuma, amuna atigone nawo m'manyumbamo, afa ushu namtengoyi. Ii, amuna anga ndi namtengo omwalirayi, achita bwino koteko kubwera kuno sichisoni yayi. Ndifuna ndikamuone kukwiridwa akachita akwiriridwadi mamuna wanga ndi mwinjoyi. Mbiri, maliro ena atu anthu amabaya kuti afadi. Hii, chibwana chimenechi chafadi, chibwana choyipa chafadi. Mbiri, ukamakhala woyipa kwambiri pamalo, anthu samakufuniranso zabwino. Muli ndi mbiri yanji, a general manager? Muli ndi mbiri yanji, a director? Muli ndi mbiri yanji, a bishop, mayi wachigwirizano, intercessor, mayi Dorika, mkulu wa mpingo, adikoni, masecretary? Muli ndi mbiri yanji? Pamaliro pano anthu anganenenji itakhale ndi day yanu lero? Muli ndi mbiri yanji, adokotala, manesi? Muli ndi mbiri yanji, ma MP? Mbiri yanu njotani, a president? Mutapita lero, anthu angalire kapena nkumati achita bwino, apita, tione zina? Muli ndi mbiri yanji? Mbiri yanu njotani? Njotani mbiri yanu, abusa, mulaliki mzanga, intercessor? Mbiri yanu nja mtundu wanji? Samson akumaliza, adapha kuposa limuyo, adayigwira ntchito. Samson adagwa inde, koma adadzuka, tsitsi yake idameranso. Mbiri yabwino, mbiri yabwino imapambana chuma. Mbiri yabwino, muli ni mbiri yanji? Bwanji tikumanenso sabata yamawa. Pastor Juma, tatengani malowa pamkate wa moyo. Atate, mwana wanuyo mkonzeni kuti akhale mbiri yabwino. Mdzina la Yesu Khristu, woyera mtima, tiyankhe kuti amen and amen.